Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntawm no kuv yog niam Vam Leej Xyooj. Hnub no kuv yuav coj nej los mus saib lub taub lij dej no. Nej twb pom tias lub taub lij dej no twb txawb tawm kuv lub xeej dej lawm. Tsis tas li ntawd, lub taub lij dej no muaj lub npe hu ua XD501 Kangen Water. Lub taub lij dej no tsim tawm nyob Nyij Pooj teb tuaj, Nyij Pooj teb siv los tau muaj 40 tawm xyoo lawm. Thaum koj yuav tau nws yog ib lub sib thiab nws yuav txawb rau ntawm koj lub xeej dej uas koj yuav pom txhua txhua hnub los yog koj yuav xav tso dej nyob ntawm lub taub dej no los haus txhua txhua hnub. Xws li nws muaj ib tug kais dej siab zog saum no, tus no yog tus ntws los rau peb haus. Es nws thaum koj yuav tau lawv lub niam no pob dawb dawb nyob qhov no, nws yuav haum txhua txhua tus kais dej uas nyob rau ntawm koj lub xeej dej. Xws li nws muaj ob txoj hlua, nws muaj ib txoj dawb zog no. Txoj dawb zog no yog nws yuav, niam no tauj tau lawm nws yuav muaj cov dej no mus rau hauv lub taub lij dej no. Txoj doog zog tom no yog thaum lawv muab cov dej cais tau lawm nws yuav ntws los pov tseg xwb. Thaum koj tauj lawm nws tsis siv sij hawm ntev npaum li cas rau koj tauj, nws tsuas yog siv koj 15 nas this tauj xwb. Thaum koj tauj tau lawm koj yuav los theem qhov power ntawm no on es nws yuav muaj ib lub filter nyob rau qhov no. Lub filter no nws yuav lim cov dej xws li nim no kua tooj kua laus los yog li xws li tias dej kua av, dej xeb, dej phaj nyaj tej ua ntej. Nws mam li mus rau sab nraum no, sab nraum no nws muaj xya pluag hlau fais fab uas nws yuav muab cov dej no cais. Thaum xya pluag hlau no cais cov dej los rau peb haus, cov dej zoo nws yuav ntws los rau tus no rau peb haus. Cov dej phem uas dej tsis zoo, dej phaj nyaj nws yuav ntws los rau tus sab tom no pov tseg xwb. Koj pom tias thaum yog hais tias koj yuav tau lub taub dej no lawm koj pom nyob rau qhov no nws muaj tsib yam dej. Tab sis peb Hmoob ces peb txawj txawj siv ces thaum peb siv no peb muaj li xya yam dej nyob rau hauv no. Txawm kuv yuav qhia cov es nws muaj peb theem dej haus nyob rau qhov no, theem ib, theem ob, theem peb rau peb saib. Kangen Water 8.5. Theem ib no yog 8.5. Kangen Water 9.0. Theem ob no yog 9 point. Kangen Water 9.5. Theem peb no yog 9.5. Kuv yuav qhia me ntsis ntawm cov dej haus no ua ntej kom peb thiaj paub hais tias ua cov dej haus no ho yuav pab tau dab tsi thiab yog yus haus nws ho yuav zoo li cas. Vim qhov hais tias cov peb theem dej haus saum no nws muaj cov lub dej soob soob. Txawm thaum koj haus no cov lub dej soob soob no nws nkag rau yus tej tawv tej nqaij los yog nws nkag rau yus lub cev zoo zoo ces thaum yus haus mas nws thiaj li mus pab tau ntau ntau yam kawg nkaus. Xws li thaum koj yuav tau koj lub taub dej no, koj tsis tau haus dua ib zaug li ces koj yuav haus theem thib ib los yog 8.5 no ua ntej mus li ib vas thiv. Tej zaum thaum koj haus, koj yuav raws plab me ntsis mus hoob nab tej ntawd, los yog koj lub taub hau ho yuav hnyav me ntsis los koj txhob poob siab vim qhov hais tias yog cov dej no zoo zoo ces nws muaj lub dej soob soob heev ces nws tseem mus laib yus tej phaj nyaj los yog tej khib nyiab nyob hauv yus lub cev tawm xwb, los yog ua rau yus lub taub hau ntawd nyuag hnyav los koj txhob poob siab. Nws yog cov dej zoo zoo xwb. Koj kav tsij haus mus li kom ib vas thiv qhov 8.5 no, kom thaum twg koj haus ib vas thiv cov 8.5 no lawm lauj no ces koj mam nce mus rau qhov 9.0. Ces koj yuav mus kawg nkaus rau qhov 9.5 no ces yog ib co dej zoo zoo heev. Xws li yog thaum koj haus cov dej no, xws li nws yuav pab tau qhov uas kuv paub thiab kuv tau zoo los lawm yog li cas. Ntawm kuv tus kheej vim yog li cas kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv yuav lub taub lij dej no. Kuv yog ib tug neeg es muaj muaj mob thiab nws daj daj ntseg thiab nws tsis muaj roj muaj ntshav txaus, thiab kuv mas mob hauv caug thiab mob ob txhais ko taw heev thiab ob txhais tes no. Mob heev yus yeej cev tsis tau yus ob txhais tes no mus khawm yus lub tsho sab nraum nraub qaum li, los yog yus yeej tsa tsis tau yus ob sab tes kom siab siab vim qhov tias mob tej xub pwg no heev. Txawm thaum kuv nim no tau paub hais tias cov dej no haus Ces kuv mus sim cov dej no nyob rau ntawm kuv no mas lawv muaj ib qhov chaw uas nim no lawv cia koj mus, nim no lawv lub headquarter nyob ntawm no. So lawv cia koj mus ce dawb los haus. Ces thaum yog koj, ces kuv thiaj xav tias yog li ntawd ces kuv mus ce los sim. So thaum kuv sim lawv nws zoo rau kuv heev vim qhov tias nws pab tau qhov hais tias ua rau kuv tshiab tuaj thiab ua rau kuv muaj roj muaj ntshav thiab kuv ho uas tsis mob kuv ob lub hauv caug thiab kuv ob txhais ko taw los zoo, kuv ib ce zoo, kuv tej mob mob ntawm no los zoo. So kuv thiaj txiav txim siab yuav lub taub hli dej no, kuv twb yuav los yuav tau ob xyoos no lawm. Qhov kuv haus dej tiag kuv twb haus tau ob xyoos lawm, tab sis yog tias ho nim no kuv yuav lub machine xwb ces tab tom yuav tau ib xyoos no xwb. Xws li tias yog thaum koj tau lub taub dej no lawm, koj haus nws yuav pab xws li hais tias nim no cov mob mob ko taw vwm thiab muaj ntshav qab zib, ntshav siab, ntshav rog, los yog mob taub hau, mob plab, nim no mob ib ce Hmoob hais tias mob laug yom, ntawd los nws yeej pab kawg nkaus. Yog thaum koj haus lawm rau qhov vim lub dej soob soob ces nws mus nim no pab yus zoo zoo ces nws pab tau ntau ntau yam kawg li. Tiam sis tam sim no raws li kuv sim thiab kuv pub rau kuv tej phooj ywg los yog kuv tej txheeb tej ze haus uas zoo tshaj plaws yog zoo los rau ntawm cov ko taw vwm rau qhov ib txhia lawv twb mob ko taw vwm los tau 10 xyoo lawm los lawv haus rau ces lawv cia li tsis noj tshuaj thiab lawv cia li zoo lawm. Yog thaum koj haus cov dej no nws yuav pab koj lub cev zoo zoo ces nim no nws yuav ua rau yus tsis noj tshuaj. Kuv tus kheej thaum nim no kuv muaj mob ntawd ib hnub twg kuv noj rau lub tshuaj, tab sis nim no ziag no kuv haus cov dej no ces kuv tsis noj tshuaj lawm. Xws li yog koj nim no haus cov dej no lawm es tej me tub me nyuam los nws lawv yuav tsis txais khaub thuas heev, es lawv yuav tau zoo nyob thiab yus tsev neeg los nws yuav tsis nim no muaj mob plab dias taub hau tej ntawd lawm, ces zoo nkaus li uas yus tsis ntxhov siab thiab yus tsis tau pais hoo maum heev heev lawm ces qhov ntawd yog qhov uas nws pab tau kawg nkaus li. Ntawm cov dej haus nws yog thaum koj muaj lawm, nws muaj ntau ntau yam nyob rau hauv uas koj yuav haus uas nws yuav pab tau koj yog tias nws zoo heev li. Kuv ho yuav nqis mus rau nram theem es nim no dej nim no clean water no. Theem dej clean water no yog ib theem dej uas nim no xya plaub laus fais fab sab nraum no twb muab lawv lim zoo zoo lawm ces lim cov phab nyaj dej ntawd pov tseg. Ces nws tawm cov clean water no los ces nws nim no nws tsis muaj phab nyaj nyob hauv, nws tsis muaj dej xeb, tsis muaj dej dab tsi nyob hauv ces nws zoo zoo ces theem dej clean water no yog theem es peb ua mis rau me nyuam thiab los yog tej tus nws tsis xav nim no haus cov dej nyob sab saum no, nws xav muab cov no coj los ua coffee. Thiab nim no yog koj noj tshuaj no ces koj noj haus cov clean water no. Cov clean water no ces nws clean lawm xwb, nws huv huv xwb, nws tsis muaj dab tsi nyob hauv lawm. Ok, kuv ho yuav qhia theem es beauty water nram no. Theem es beauty water nram no yog ib theem dej uas peb siv coj los ntxuav muag thiab. Cov me tub me ntxhais uas lawv loj es lawv ua pob kab ntxaus tej ntawd los yog lawv lub ntsej muag muaj roj ces peb siv cov dej no rau lawv kom lawv ntxuav lawv ntsej muag txhua txhua tag kis ces ntev mus ntev tuaj ces lawv tej pob kab ntxaus zoo thiab lawv tej ntsej muag ho tsis muaj roj lawm. Xws li peb cov laus los txhua txhua tag kis peb nyiam muab coj los ntxuav muag vim qhov hais tias nws ntxuav muag ces thiab yus muab ntxuav yus tej tes no ces nws cia li ua rau yus tej tes no mos mos thiab nws ua rau yus tej ntsej muag no cia li mos mos tshiab tshiab tuaj thiab. Nws kawg zoo ntau ntau yam xws li hais tias yog thaum koj nim no tsis nyob hauv tsev lawm es koj yuav mus travel los yog mus ncig teb chaws ncig lwm lub nroog no los koj muab ntim kiag rau tej lub me nyuam npov rau luaj li no. Koj ntim ob peb lub, xws li hais tias koj mus ces yog koj tsis muaj cov dej nrog koj lawm los koj muaj cov dej ne koj muab txaus rau koj lub ntsej muag li no xwb. Ces nim no cov dej ntawd nws yeej ua rau nkag rau koj cov tawv nqaij zoo zoo ces ua rau yus tawv nqaij mos mos. Tsis tag li ntawd, xws li nws kuj pab tau rau li tej nim no xyoob ntoo, es xws li tias tej tsob ntoo nws daj daj nws yuav tuag, koj muab ce kiag ib taub los yog ib nkas loos coj mus hliv rau lub hauv paus, xwb ces tsob ntoo es daj daj ntawd ob peb hnub ces nws rov qab ntsuab tuaj thiab nws zoo tuaj. Tej paj xyoob paj ntoos nyob koj tog vaj tog tsev yog hais tias nws tsis tawg zoo los koj muab ywg rau ces tej paj ntawd nws tawg zoo tuaj thiab. Tej txiv duaj tej nws tsis txi zoo los koj muab ywg rau ces nws txi zoo zoo tuaj thiab nws tawg paj heev li tuaj. Cov dej nim no ntxuav muag no nws pab tau ntau ntau yam kawg li, xws li tias cov neeg plaub hau hle hle ces lawv tim kiag ib lub npov raum li lub kuv hais nej no xwb ces lawv muab coj los nim no txau txhua txhua tag kis los yog ntawd los yog txhua txhua hnub uas koj tsis da dej lawm los kav liam, tab sis koj tsis zawv plaub hau los xij ces koj muab txaus rau saum koj lub plaub hau no. Txaus ib co ua li ntawd xwb los ntev ntev tuaj ces lawv cov plaub hau cia li tsis hle thiab. Tsis tas li yog thaum koj da dej tas lawm, koj ces kiag ib khob cooj hliv kiag rau thaum koj zawv plaub hau tag lawm es koj hliv rau xwb ces koj cia li muab phuam so ces cia twj ywm li ntawd xwb. Tsis tas li ntawd nws pab tau ntau yam kawg, yog thaum koj muaj theem lub tauj dej los txawb rau koj xeeb dej no ces koj yeej paub paub ces ua li peb hais lawv cov lawv twb siv siv tej dej no lawm ces lawv qhia peb siv ces peb siv tau cov dej no ntau yam kawg nkaus. Yuav los qhia theem es oxidized water na, yog theem oxidized water na yog peb siv coj los tsau mob thiab coj los ntxuav vaj ntxuav tsev thiab nim no coj los ntxuav qhov cub thiab coj los ua nim no tsau mob xws li tias yog cov es lawv mob mob ko taw vwm na yom es lawv haus cov niag dej haus saum no los lawv pheej tsis tau zoo heev thiab ces peb muab cev rau tej lub bucket ces yog hais tias sab tawm twg mob ces muab sab ntawd tsau, ho yog tias mob ob sab los muab ob sab tsau, ces yog tias mob ntawm hauv caug peb tsau tsis tau na yom ces muab ib txoj phuam dawb dawb es phuam ntxuav muag na, coj los muab ntub ntub rau ces muab coj los npuab kiag rau qhov niag o o liab ploog ntawd ces nws tsau ntev ntev tuaj lawm tsau, yog ib zaug tsis zoo los tsau ob zaug peb zaug ces zoo nkaus nws txheem ko taw ntawd cia li zoo thiab ces qhov niag o o liab ploog ntawd cia li nqig lawm. Tsis tas li ntawd peb kuj muab coj los siv li tias ntxuav vaj ntxuav tsev yom, ces coj los ce kiag rau hauv ib lub thoob es ntxuav ntxuav tsev ntawd ces peb muab ib qho tshuaj ntxuav tsev tso me me rau xwb kom nws ua pom npua zom zaws xwb ces peb cia li ntxuav tsev ces tej vaj tsev tej pluaj los zoo zoo kawg thiab. Tsis tas li ntawd thaum peb muab coj los es ntxuav qhov cub na yom ces peb muab ce kiag rau ib lub lauj kaub rhaub kom nws sov so ces muab ib qho tshuaj ntxuav tais diav tso rau hauv xwb ces peb cia li muab ntxuav lub qhov cub ces ntxuav ces cov roj ntawm qhov cub los zoo zoo thiab tej nyob saum tej hwj los yog whatever ces ntawd nws, koj ntxuav nws los zoo zoo heev yog tej roj xwb, ntxuav tuaj yeej muab so tuaj yeej los nws yeej los tib yam li. Ho nim no koj siv nim no muab ntim kiag rau tej lub npov raum zoo li no, yog muaj muaj roj los koj tej qhov nws thoj no nws daws daws dim na yom ces koj muab txaus tsuag tsuag no xwb ces koj muab ib txoj phuam coj los so tsuag tsuag xwb los nws yeej los li, mas nws yeej pab tau zoo li no thiab. Nim no tshuav qhov tias yog koj muab ntim rau hauv lub no ces koj tej tub yees plub plub los koj coj mus txaus tsuag tsuag no ces koj cia li muab ib txoj phuam so tsuag tsuag xwb los nws yeej los rau zoo kawg thiab. Tej pob qhov rooj li tias tsam muaj phab nyaj tej los rau yom, ces koj muab zoo li lub spray no los koj cia li muab nws coj mus spray tsuag tsuag rau ces koj muab so xwb ces nws tua tau phab nyaj li 99 percent ntawm qhov tib neeg tuav tuav ntawd yom. Yog li ntawd nws kuj pab tau ntau ntau yam kawg qhov es strong acidic no. Thaum peb tso tawm qhov no yog 11 no ces nyob tom no yog 2.5. Qhov 2.5 no nws kuj zoo rau qhov tias tej thaum koj muab ntim rau ib lub npov raum zoo li no na yom, es yog cov me tub me nyuam lawv yeej mus ua si nraum zoov thiab lawv yeej nyiam ua si nram tej hav nyom tej, tib chim los txog tsev ces lawv ua pob thoob lawv ib ce lauj, tej thaum ces lawv cia li ho, tej niag kab me me tej lam ho tom lawv ces ho ua pob tej lauj no ces koj muab txaus tsuag tsuag li no rau xwb ces ib me chim ces cov niag ua daim daws ntawd lauj, tej niag pob ntawd los nws cia li maj mam pawv zuj zus. Thiab nws kuj zoo ib qho, nim no cov 2.5 tom no thaum uas nim no peb txhais ko taw pheej tawg tawg pleb thiab ib yam peb mas peb nyiam nyiam nyob ntawm tej kev tseem los peb tsis nyiam rau khau na yom, peb nyiam ko taw liab coj los ncig peb tej no ua zaub ua mov noj xwb ces tej thaum peb cov niag ko taw tawg pleb thiab nim no nws ho ua Tej rau taw tej ho dub dub no ces yog yus nquag nquag es yus ib hnub tsau ib zaug ib hnub tsau ib zaug cov niag 2.5 no na es cov niag pov tseg nyob ntawm no na, no ces yus ko taw ho cia li, cov niag dej ntawd ho cia li mus tua tau no cov niag phaj nyaj nyob hauv yus cov niag ko taw ntawd ces yus ko taw ho cia li tshiab tuaj thiab yus ko taw ho cia li mos tuaj thiab ho tsis tawg pleb no na. So yog li ntawd nws pab tau ntau yam thiab. Tej thaum yog hais tias mob rwj qhov muag yom, no ces muab kiag ib txoj niag phuam na, cov strong acid thaum nws ntws saum no na, cov no yog cov es 11 na, ces yog thaum yus ho mob qhov muag no ces mob rwj muag tej lauj no ces yus ce cov niag es ntws ntawm no lawm. Ntawd ces yus muab coj los ua kom ntub ntub si kua laws ntawd ces yus muab coj los npuab rau yus lub qhov muag. Koj npuab ntev ntev li ob zaug peb zaug tej koj npuab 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 rau ces zoo nkaus li lub niag rwj qhov muag ntawd nws cia li, nim no cia li tuag zuj zus tuag zuj zus ces nws cia li tsis o lawm na. So nws zoo ntau yam li no ntawm qhov es strong acid. Xws li nws kuj zoo xws li tias peb tsaug zaub yom, tsaug zaub thiab txaug txiv xyoob txiv ntoo na, rau qhov tej txiv xyoob txiv ntoo tej zaub no mas Meskas ua ces lawv yuav tau ywg tshuaj rau kom kab txhob noj es lawv yuav tau tua chiv rau kom zoo yom. Nim no lawv tau tua tshuaj kab tej no ces tej thaum ces cov niag chiv thiab cov niag tshuaj no nws mus nyob rau ntawm tej nplooj zaub ces yog tias tsis los nag lauj no ces los yog dej tsaug tsis tau li lauj no ces tsis los nag ces cov niag tshuaj ntawd nyob rau ntawm tej nplooj zaub los tej txiv xyoob txiv ntoo ces peb thiaj phi noj los ntawm tej zaub tej mov. So yog li ntawd no cov dej no yog ib co dej es nws los tsaug tau nim no cov chiv thiab cov zaub no tawm es kom huv huv es nws zoo li yus nyob teb chaws Nplog yus de yus tej zaub nyob puag pem tej toj siab es mis lwg thiab mis nag los ntws rau xwb es lawv cia li zoo tuaj xwb ces nws zoo ib yam li ntawd ces nws tsaug tau tej no ces yus noj tsis tau chiv ces yus noj li yus nyob teb chaws Nplog lawm ces nws huv huv li ntawd na yom. Ces yog li ces cov dej no nws kuj pab tau kawg nkaus thiab. Yog thaum koj muab tsaug txiv xyoob txiv ntoo lawm mas nws huv heev thiab nws zoo heev li na, nws pab ntau ntau yam li ntawd. Xaus los ntawm cov dej no nws yog li ntawd. So kuv xav hais tias cov dej no nws yog ib co dej rau peb lub neej yav tom ntej no uas peb siv rau hauv peb yim neeg los yog peb yuav pab tau peb tej txheeb tej ze, los yog ib leeg yuav tau muaj ib lub es kom nim no peb tau cov dej no haus txhua txhua hnub. Cov dej no yog ib co dej uas nim no txhua txhua hnub txhua tag kis koj sawv los koj xav haus thiab koj pom koj lub taub dej koj xav muab coj los ua noj thiab koj xav muab coj los ce coj ntxuav ntsej muag thiab ho nim no yog mob ko taw tej los xav muab nws coj los tsau kiag txhais ko taw ntawd kom yus zoo na yom, es kom yus mus tau kev khov kho thiab yus txhob ceg ceg tawv thiab yus mus nce toj roob hauv pes los kom yus muaj dam muaj zog thiab yus ho txhob txog txog siav na yom. So yog thaum peb mob ko taw ces peb mus nce toj roob hauv pes no ces peb cia li zoo nkaus li txog siav nrog yus txhais ko taw ces yus txhais ko taw mob ces yus nce tsis tau toj roob hauv pes no ces nws yog ib qho li ntawd. Tiam sis thaum koj haus cov dej no lawm ces nim no thaum koj haus thiab yog muaj mob ko taw los koj muab tsau no ces yus tej mob zoo thiab yus lub cev no cia li zoo ces zoo nkaus lub cev sib sib na yom, koj mus kev koj xav khiav thiab koj nqa hlo tej pob khoom los zoo nkaus yus muaj muaj zog rau yus tej khoom ntawd nws yog ib qho zoo heev rau yus tus kheej thiab. Kuv xav tias nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nej xav txog lub tog dej no nws yuav pab tau peb Hmoob los yog nws yuav pab tau yus cov neeg yus cov txheeb cov ze rau lub neej uas kom peb txhob muaj mob muaj nkeeg, kom peb txhob tau txais tej mob tej kab mob kev nkeeg phem phem nyob rau peb lub cev, es kom peb haus peb muaj dam muaj zog es txawm peb laus lawm los peb laus tau ib co muaj dam muaj zog thiab tseem nquag nquag ua noj ua haus, es kom yus nim no lub neej kom muaj muaj dam muaj zog es ua rau yus noj yus haus es yus tsis tas tos tej me tub me nyuam ua rau yus noj, kom peb laus tau cov es kom li tias txawm laus laus lawm los laus tau zoo nkauj zoo nraug xwb es xav vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yog xav txog lub tog dej no, kuv nyob Riverside xwb, lub headquarter nyob ze ze kuv no, kuv yog tus qhia cov dej rau nej xwb, yog muag yog nyib puj muag lub tog dej, kuv yog tus paub, yog nej xav tau lub tog dej no los nej hu tuaj rau kuv, kuv tus xov tooj yog 951 452 6643, kuv nyob Riverside. Es kuv zoo siab rau nej cov kwv tij neej tsa Hmoob nej sawv daws tau los pom kuv daim video no, kom nej zoo siab nrog kuv thiab kuv yog ib tug neeg Es kuv nyiam tham ntau ntau tiam sis tej zaum tej thaum kuv tham tej qhov tsis zoo tab sis mas kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav zoo siab nrog kuv thiab nej pom kuv daim video no lawm nej yuav cia siab thiab nej yuav nyiam hais tias yog li ntawd yuav sim cov dej no thiab. Es yog nej pom lwm nug lwm dab tsi los nej hu tuaj rau kuv txhua txhua lub caij kuv yuav teb rau nej thiab. Ua tsaug rau nej tau los zaum saib thiab tig los ntsia kuv daim video no, kom xav kom nej zoo siab raws li kuv zoo siab thiab kuv tus kheej zoo siab heev vim kuv cov dej no nws los pab kuv thiab pab kuv tsev neeg tsis muaj raug khaub thuas thiab tsis, nim no ho tsis muaj mob plab dias taub hau ces zoo nkaus kuv kuj kaj siab kawg nkaus thiab tes taw tej kuj zoo ces yus nquag li thaum yus hluas thiab na yom, ces yus cia li zoo siab raws li yus tus kheej ib yam li yus hluas li thaum, zoo nkaus yus xav txog thaum yus hluas yus muaj muaj dav muaj zog ntawd ces zoo nkaus yus cia li zoo siab lawm. Es ua tsaug ntau rau nej na.